Herkese merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm gençler. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biz yine yollara düştük. Bugün eşim asker tıraşı olacak inşallah. Böyle bir erkenden olacak ki çünkü pazartesi tekrardan bir üstten geçeceğim değil mi? Yani sadece sakalları keser. Aynen, sakalları keser. Şimdi o yüzden berbere gidiyoruz. Ve bugün beni kim tıraş edecek? Evet, birazcık ben edeceğim. Hem bize de hatıra kalır. Aynen. Değişik bir duygu olur. Şöyle bir girersin makinayla saçlarıma. Bu arada son kez kendisini böyle göreceksiniz. Evet, birazdan çok farklı gözükecek. Bundan sonra videolara çıkmıyorum gençler. Sünnet çocuğu gibi olacağım çünkü. Evet arkadaşlar, bu arada kusurumuza bakmayın, birkaç gündür böyle bir video yüklüyoruz, bir yüklemiyoruz. Son hazırlıklar olduğu için biraz yoğun geçti zamanlarımız. Belki hatta bu videodan sonra yarın da hani belki video gelmeyebilir ama ondan sonra artık sürekli video gelecek arkadaşlar. Evet. Bakalım gençler, son defa şöyle bir bakın sakallara. Aynen. Bakın. Bir de öncesi sonrası fotoğraf yapalım. Aynen. Neyse, şimdi biz gidelim. Orada görüşürüz artık. Gençler, biraz erken gelmişiz. Onun için biraz dolanıyoruz Beyza Hanım'la beraber. Geldik A101'e. A101'e bakacağız. Bakalım neler var neler yok. Bir yarım saatimiz var. Sonra tıraşa geçeceğiz inşallah. Hayatım. Gidecek bu saçlara. Evet, hemen burada zaten bizim Berber Mehmet var, biliyorsunuz. Orada Selçuk abi beni tıraş yapıyor. Taşkent Caddesi'nde. Birazdan onlara gideceğiz. Üşüdüm ya. Hoş. Beyza Hanım yine. Ne köşesiydi burası hayatım? Normal aktörlerin var mı? Aktörler. Biraz kendilerini aşmışlar. Güzel böyle desende şeyler getirmişler. Bakayım. Bunlar çok hoşuma Bunlar gitmedi. çok hoş değil de şunlar hoşmuş. Takım battaniyeleri var. Galatasaray. Beşiktaş kalmamış işte. Herkes Beşiktaş olduğu için. Şunlara bak. Tokalar da varmış burada. Takılar da mı varmış? Aynen. Aa bak hayatım, oyuncaklar da var. Gümüş oyuncakları. İnsan bundan korkar ya. Şuna baksana. Ben korkarım. Bebek niye bebekle oynasın? Ama oynuyorlar ya. Ben de oynuyordum. Şuna bak. Beyza Hanım. Hiçbir şey kalmamış ki. Ama yine bayağı bir şey var ya. Bak. Bunlar hep olan şeyler. Değil mi? Aşkım. Gıdığım. Hep beni çok yanaklı gösteriyorsun. Gıdığımız ve biz. Gençler, kendimi bol bol çekmek istiyorum tıraş olmadan önce. Evet. Canım Son benim. halini merakla bekliyoruz. İnşallah, hadi bakalım. Gelin gençler. Gidiyoruz. Mehmet abim ve Selçuk abimle beraberiz inşallah. Beni Selçuk abim tıraş ediyor Azman abi. Allah razı olsun. Çok beğeniyorlar tıraşı. Çok sağ ol. Ama bugün inşallah asker tıraşı olacağız. Berber Mehmet Hocam'ın Instagram sayfası var değil mi abi? Evet. Oradan takip edebilirsiniz. Eşinizi, dostunuzu gönül rahatlığıyla yollayabilirsiniz. Sağ olun. Şimdi hanım beni tıraş edecek. Evet. Ben bir başlarım, gerisi senin elinde abi. Aynen abi. Başlayalım abi. Hadi açalım.
çekmeyin kardeşim ya. Çok değişik duruyorsun. Değil mi? Arkadaşlar eşimi tanıyorsunuz. Hadi. Hadi bakalım. Gidelim hadi. Evet. Ben eşimin birkaç resmini görmüştüm. Evet. Bu haline resmen lise zamanına dönmüşsün hayatım. Görünmek istemiyorum. Çekmeyin. Tamam. Evet, şimdi biz gidelim. Evet arkadaşlar. Evet, asker tıraşım oldum gençler. Sultanım aynen sağ olsun. öyle. Ya değişik oldun evet. Çok değişik oldum ya. Evet. Gençler bu arada Mehmet abinin kızı Dilan bizi takip ediyormuş severek. Dilan'a ona çok buradan selam çok söylüyoruz. selamlar. Evet. Öyle valla. Şimdi ne yapıyoruz sultanım? Şimdi eve gidiyoruz. Bugün bayağı bir kargo gelecek. Gitmeden önce hepsi bana ulaşması gerekiyor. Evet. Evet bakalım. Bir de yapmamız gereken işler var bugün. Aynen. İşte buzdolabını temizleyeceğiz daha. Ondan sonra biraz buzdolabını boşaltırız. Başka ne yaparız bilmem. Bakarız. Öyle ya. Bugün banyo fayansları falan temizlenecek. Teşekkür ederim. Yarın da ne demek sultanım? Yarın da normal temizliğimizi yapacağız. Evet. Dip köşe. Yani aslında dediğim gibi yarın belki video gelmeyebilir. Belki de bavulumuzu çekersek onu şimdi son bitirirsem bugün ya da yarın. Hani onu çekersem o gelebilir. Ama belki video gelemeyebilir. Ama bundan sonra artık gelecek. Yani haberiniz olsun inşallah. Dediğim gibi şu ara biraz yoğun olduğumuz için. Evet. Ay, çok heyecanlı şeyler bunlar ya. Evet hayatım. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Ya aslında o kadar kötü değil. Baktıkça... Yani, alışkın değilim. Aynen ben de alışık değilim. Ya ben şimdi böyle askere gideceğim. Alışırım askerde büyük ihtimal buna yani. Ben ama şimdi komik olacak. Muhtemelen dönünce eşimden hani eski halini bekleyeceğim ama aslında böyle geleceğim falan. 2-3 ay böyle gider hatun. Evet. 2-3 ay. Uzaması, form vermesi falan derken. Sen sadece biraz burnun. Evet. Karadeniz burnu hatun. Hani tıraş olunca hani o biraz sadece ortaya çıktı yoksa bir şey yok yani. Aynısı. Evet arkadaşlar. Ben her halini seviyorum. Ben de seni Canım sultanım. Şimdi biz gidelim. Evet. Biz eve geldik ve inanın o kadar kötüyüm ki çubuk krakerimi aldım. Kovamı aldım. Her an her şey olabilir çünkü. Şurada 2 gündür hep bana diyordunuz senin miden bulanmıyor diyordunuz. 2 gündür bayağı çok fena midem bulanıyor arkadaşlar. Bulantıyla kalmıyor. Yani hayatımda hiç yaşamadığım bir his. Hem bir şey yemek istiyorsunuz hem yemek istemiyorsunuz. Tatlıya hiçbir şekilde aram yok şu an. Yani tatlıyı düşündükçe yani anladınız. Ya da ne bileyim tatlıyı gördükçe oluyorum. Hep böyle tuzlu yemem geliyor. O da galiba midem bulandığı için. Ama yani mesela genel olarak böyle oluyor. Akşam ne yiyeceğiz? Canım hiçbir şey çekmiyor. Ama bir şey de yemem gerekiyor. Yani tuzlu bir yemek bile olabilir. Hiçbir şekilde canım çekmiyor. Çok tuhaf bir his. Yani gerçekten anneler şu an beni anlıyor olabilir. Ama yani tuhaf, gerçekten tuhaf. Yani hayatımda hiç yaşamadım. Böyle hani garip oluyorum. Hani niye bir yandan canım bir şey istiyor, bir yandan istemiyor. Böyle çubuk krakerlerle idare ediyorum. Dediğim gibi kovamı aldım. Bakalım ne olacak. Böyle kaldım yani. Şimdi biraz dinleneceğim. Ondan sonra temizlik yaparım. Temizlik dediğim yani buzdolabını temizleyeceğim. Onu akşama doğru yaparım. Bir de akşam yapacağız ya. Mantarlı, kremalı makarna. Canım makarna istiyor. Yani makarna en iyi beni tutan şey. Hani öbür şeyleri düşününce midem kaldırmıyor. En iyisi makarna geldi bana. O yüzden makarna yapacağım. Evet, yani bu şekilde olacak bugün. Aynen. Şimdi ben dinleneyim. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Daha demin biraz balımı çektim. Biraz değil bayağı bir çektim.
Bu arada yastıklar için kusura bakmayın. Hepsini yıkanmaya attım. O yüzden şu an bunlar bu şekilde duruyor. Balım şu ara hiçbir şekilde yanımdan ayrılmıyor. Sürekli geliyor, kucağıma yatıyor. İşte dizimin dibinden ayrılmıyor. Hep yanıma yatıyor. Daha demin gördüğünüz zaten şuradaydı hemen. Hala orada. Kendini temizliyor şu anda. Ya bıdığım benim. Yanımdan ayrılmıyor. Bence bir şeyler hissediyor. Aslında şöyle bir şey olmuştu. Bir hafta önce sebepsizce bana benden uzaklaşmaya başladı. Yani genelde hep bana koşturur. Hani balım tam anneci, yani tam bana şey yapıyor. Burak'tan hep biraz daha mesafeli. Hani sevdiriyor ediyor ama hani bana daha düşkün balım. Ve benden uzaklaşmaya başladı. Ben seveceğim, yanına gidiyorum. Arkasından geliyorum. Benden kaçıyor. Hiçbir şekilde izin vermiyor. Tuhaf tuhaf sesler çıkarmaya başlamıştı. Ben yemeğini koyunca yemiyor. Ben illaki gideceğim. Tamamen yok olacağım. Öyle gidiyor, yemeğini yiyordu. Ondan sonra ama şimdi böyle 2-3 gündür bayağı bir bana böyle yapıştı bildiğiniz. Yani hiçbir şekilde beni bırakmıyor. Hep yanımda kalıyor. Bir kucağa yatmalar. Ondan sonra hep yanımda yatıyor yani şöyle zaten. Gördünüz değil mi annem? Sen tatlı mısın, nesin ya? Hı? Şunun tatlılığına bakın. Bakışlarına bakın. Canlar, şimdi ben yemeğe başladım. Saat bu arada 4. Şöyle suyumu koydum. Haşlayacağım. Bu arada şu bir paketi yapacağım arkadaşlar. Yarına da kalsın. Yarın temizlik yapacağız. Çünkü akşam hiç yemekle uğraşamam. Bir de zaten evde pek yani bir şey kalmadı. Şöyle bugün bir tane soğan aldık. Birazcık da mantar aldık. Bunları doğrayacağım. Şurada da sarımsağım var. Şöyle kremam. Bir de maydanoz doğrayacağım. Şimdi hemen şu makarnamı yapacağım. Hızlı hızlı yapacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok acıktım. Zaten tarifini birkaç kez vermiştim. O yüzden bu kez ayrıntılı vermeyeceğim. Hemen şunları doğrayayım. Makarnamı yapayım. Sonra biz afiyetle yiyelim. Ben hep kremayı koyduktan sonra biraz bekletiyorum ki makarna o kremayı biraz çeksin. Böyle sulu sulu olmasını sevmiyorum kremanın dışında. Hani çekmesini seviyorum. Yine aynı tat oluyor, sadece çok sulu olmuyor. Evet. Çok güzel hayatım. Çok. Şimdi bize afiyet olsun. Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi mutfağı biraz toparladım. Eşime suyunu hazırladım. Kendisi şimdi bütün o 3 banyonun fayanslarını yapacak. Allah razı olsun. Biz 3 banyoyu da kullanmıyoruz bu arada. Ebeveyn banyosu zaten biraz küçük. Banyonun içi de küçük. O yüzden orayı depo olarak kullanıyoruz. Yani fazladan olan bavul falan onları koyuyoruz. Bir de orada fiş yok. Yani fiş dediğim, yani fişi takabileceğimiz bir şey yok. O yüzden ne kadar saçma, yani insan saçını kurutmak istese kurutamaz. Hiçbir şekilde priz yok. O yüzden orayı öyle depo haline getirdik. Orta banyo sadece kullanılıyor. Küçük lavaboda bıdıkların tuvaleti ama her türlü hepsinin bir üstesinden geçecek eşim. Ben de şimdi buzdolabını temizleyeceğim. İşte her şeyi kaldıracağım. Bozulabilecek şeyleri bir arkadaşımıza falan veririz. Ondan sonra bozulmayacak şeyleri yine koyarım ama her türlü geldikten sonra kocaman bir alışveriş yapmamız gerekiyor. Her şey bitmeye başladı. İşte bulaşık tabletleri falan filan, bunların hepsi böyle yavaştan bitmeye başladı. Neyse, ben şimdi hemen şu buzdolabını temizleyeyim. Buzluğu da bir düzelteceğim. Gerekirse temizleyeceğim tekrardan. Ondan sonra inşallah benim de işim bugün bitmiş olacak.
canlar, buzdolabımı tertemiz yaptım. Bir zaman sonra devam çekim yapmadım. Şöyle bir göstereyim size. Şu yukarıda boş bir kutu var. Arasına ekmek koyuyoruz. Orası tertemiz oldu. Şu kutuların içinde marul falan vardı. Marul bayağı bir yani 1,5 aydır falan orada. Kötü olmuştu. Onu artık atmak zorunda kaldım ama böyle bunları temizledik, yıkadık. Şu yumurtalığı da boşalttım. Yumurtaları kenara koyduk. Ondan sonra burada bozulmayacak şeyler var. Onları böyle bıraktım. Bunlar inşallah yarın yani bir tanıdığımıza vereceğiz. Şimdilik yarın kullanacağız. Ondan sonra artık bakalım. Şurayı böyle bayağı bir boşalttık. Ondan sonra bunların hepsini yıkadık, kuruttuk. Şurada da bir şey kalmadı. Şurada biraz sucuk var. Onu da yarın sabah yeriz. Şurada da birazcık şöyle ekmek kaldı. Bunu da yarın bir yeriz. Bu şekilde arkadaşlar. Yani böyle tertemiz oldu. İçimde çok rahat etti. Evet, bu videomuzun artık burada kapanışına geldik. Umarım... Dur şöyle kapatayım. Artık buzdolabı da bay bay diyor yani size. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.